Hi Heledd. Hi Alaw. Ti'n okay? Iawn, diolch sydd y ti? Dwi'n alright. Wel, dwi wedi bod yn sal. Do. Ie, ges i Covid. Oh Iawn, my am y goodness. trydydd tro. Dyn e ddim yn sôn yn hwyl o gwbl. Really ddim. Ond dyna ni dal ar dir y byw. Mae gen ni lot i fod yn ddiolchgar amdano fo. Be amdano ti? Sgyn ti gos i fi? Gos, dim gos dwi'n meddwl. Be sgan i ddweud? Dwi'n mynd i'r Eidal sydd yn exciting ofnadwy. O, hang on. Dwi'n meddwl bod fi'n gwybod am hyn. Dim holidays ydy hwn, nag e? Wel, hanner, Okay. ond mae'n esgus. I fynd ar holiday. So, dydaeth pawb. So, fydda i yn mynd weithio ar Priodas yn yr Eidal yn Tuscany. Amazing. Ie. Gai dod? Cei a chroeso. Gyd i helpu gario bagiau fi o gwmpas le. Assistant. Yn union. Na, sy'n mynd exciting, a dwi'n di mestyn. Mae gen i un diwrnod yn tynnu lluniau Priodas. A wedyn rhyw 3-4 diwrnod i fynd ar rhyw holiday ba. Anhygoel. Fel joio dy hun. Dyn ni ddim yn jealous o gwbl yna, dyn ni. Iawn, wel, croeso ato ni. Dwi'n mynd i deud hynna wrthych chi eto. Pawb sy'n gwrando, croeso mawr ato ni. Diolch am ddod yn ôl. Heddiw yma, dyn ni'n mynd i siarad am gwleidyddiaeth Priodas. Be dyn ni feddwl ydy, be sy'n stresio chi gyd allan yn ystod y broses o drefnu. Mae trefnu Priodas yn gyfnod hapus o fywyd rhywun wrth gwrs i fod o. Ond, dyn ni gyd yn gwybod pa mor stressful mae'n gallu bod hefyd. Yn aml iawn, mae lot fawr o bobl o'ch cwmpas chi eisiau rhannu syniadau, i cyngor, a mae hynny achos bod nhw'n eich caru chi, mae nhw eisiau'r gorau i chi, a mae nhw eisiau'ch helpu chi i gael y diwrnod arbennig. Ond, a dyma lle mae'r gwleidyddiaeth yn dod i fewn, ynde? Os nad ydych chi'n cytuno hefo'u syniadau nhw, neu y ffordd arall, os dyn nhw ddim yn cytuno efo'ch syniadau chi, mae hynny yn gallu bod yn anodd iawn. Felly, gobeithio, y medra i a Heledd helpu chi rywfaint efo hyn heddiw yma. So, Heledd, wyt ti eisiau sôn yn bach yn bellach am be fyddwn ni'n drafod heddiw, be yn benodol, lle? Felly, sut i gael trafodaeth anodd efo'r bobl sydd yn agos atoch chi? So, dych chi'n eisiau brifo neb a dych chi yn bendant sy'n eisiau ffrio. So, dyn ni am drafod hynny a sut i manwfro o gwmpas hynny. A hefyd gwestai, dyna'r ail brif bwynt. Sut ydych chi'n dewis eich gwestai, sut mae cyfathrebu efo nhw cyn o dynod mawr, fel bod dealltwriaeth, just across the board, ynde. A sut i ddelio efo cwestiynau anodd, enghraifft, ga i ddod am plentyn i'r Priodas, os ydych chi wedi dweud bod chi ddim yn gwahodd plant i'r Priodas. A pethau tebyg i hynny, felly pwyntiau eitha pwysig, really, i ni gyfro heddiw. Helpu chi efo hynny. Ni. A byddwn ni siŵr o fod yn trafod lot ar sut i reoli disgwyliadau yn byddwn. So, disgwyliadau eich anwyliaid chi, ond hefyd eich disgwyliadau chi eich hunain hefyd. Mae yn bwysig bod ni'n cyffwrdd ar hynny hefyd, dwi'n meddwl. Dyn ni'n dallt yn iawn pa mor anodd ydy gwneud penderfyniadau a chael sgyrsiau anodd wedyn am y penderfyniadau hynny. Os da chi'n gwybod bod y pobl pwysica yn eich bywydau chi ddim yn mynd i gytuno. Dyn ni'n sôn yn fama siŵr o fod am rieni, chwiorydd, brodyr, nains a taid. Chod, y rhai hynny sydd wedi bod yn ran allweddol o'ch magwraeth chi. Maen nhw'n bwysig iawn i chi. A falle, nhw ydy'r rhai sydd yn cyfrannu yn ariannol tuag at eich brodas chi hefyd, sydd yn gallu weithiau cymlethu pethau ymhellach. Felly, dyn ni am sgwrsio am hyn heddiw. A gobeithio y byddwch chi'n teimlo yn fwy hyderus ar ddiwedd y benod yma i symud ymlaen efo'ch diwrnod perffaith chi heb ofn, ynde? Yn bendant. Ond i fod yn onest, dwi'n meddwl, Alaw, bod gen ti bach mwy o brofiad efo hyn, achos wyt ti'n rhan o'r y cynllunio'r
diwrnod cynta, really. Dwi'n dod mewn bach nes ymlaen yn dydw, ac mod i'n dod ar draws lot o'r y problemau yma, neu'r trafodaethau yma, dwi ddim yn ei gweld nhw rach mor glir ag wyt ti yn ystod y cynllunio. A hefyd, wyt ti wedi prodi dy hun, so mae gen ti bach mwy o brofiad efo hynny, bod wedi mynd trwyddo fo beth bynnag yn cynllunio dy brodas dy hun. Felly, dwi'n edrych ymlaen i glywed yn union. Be di'r cwestiynau sy'n dod fyny? Pa problemau sydd yn codi? Ie. A falle bod o'n werth i ni nodi ar y pwynt yma hefyd, bod ni'n dallt yn iawn bod yna gymaint mwy i'r ochr yma, hynny di, pan da ni'n deud gwleidyddiaeth, mae yna lot mwy i'r ymbrel yna. Ond da ni yn mynd i rannu hwn yn 2 bennod yn dydyn. So mi ydyn ni'n mynd i siarad ymhellach yn y bennod nesa, a cynnwys fatha y bridal party a bridesmaids ac yn y blaen. A dwi wedi bod yn dod wedi prodi, ti'n iawn, a dwi'n cofio hynny. Ond dwi hefyd wedi bod yn bridesmaid. Dwi eisiau deud 6 gwaith. Waw, wyt ti fel y ffilm Bridesmaids? So, mae genna i brofiad o'r 2 ochr. Ti'n bod, mae'n chwaer i di prodi erbyn hyn hefyd. Ti'n bod, so, da ni yn trafod heddiw yma o bwynt proffesiynol, fel pobl sydd yn gweithio yn y diwydiant yn proffesiynol, lle. Ond, da ni yn siarad fel bodau dynol hefyd, yn dydyn. Yn union. Felly, ie, awe. Gret. Fel nes ti ddeud, Heledd, dyn ni eisiau trafod sut i gael y sgyrsiau anodd yna efo rhai sy'n agos atoch chi, heb i brifo nhw ynde. Wan, yn heimlad personol i ydy bod angen torri'r cylch yna rhwng cenedlaethau o fod ofyn bod yn onest efo'n gilydd rhag brifo'n gilydd. Mae yna ffordd o ddeud beth sy'n iawn i chi heb fod yn ansensitif i'r sawl sy'n gwrando yn does. Ond hefyd, mae yna gyfrifoldeb wrth gwrs ar yr un sy'n gwrando arnych chi i roi'r gofod yna i chi i leisio'ch barn ac i barchu'ch gofynion chi a'ch dymuniadau chi. Felly, be dwi'n drio ddeud, dwi'n meddwl, ydy bod o'n two-way street, yn dydi? A dwi'n meddwl mae'r gair pwysig yn y bennod yma, siwr o fod, ydy cyfathrebu. Ei, fy hoff air. A da chi am dy glywed fi'n sôn, yn deud y gair cyfathrebu gymaint yn y podlediad yma. Mae'n rhywbeth beth mor bwysig a rhaid ni ddysgu arfer efo cyfathrebu'n glir. Dwi'n meddwl, da ni fel cenedlaeth yn dydyn, da ni angen dysgu bod yn agored a rhannu'n union yn teimladau ni'n dydyn. A y peth ola da chi eisiau ydy cyrraedd diwrnod y brodas. A mae'n densiwn y bresennol oherwydd diffyg cyfathrebu cyn y diwrnod yn de. Felly, ie, mae o mor bwysig i drafod y pethau yma just misoedd o flaen llaw. Ie, so sgwn i Alaw, sgyn ti unrhyw... Ti di ddod o draws lot o rhyw broblemau neu materion yn codi oherwydd diffyg? Dim o gwbl, mae popeth yn hyngy-dori. Allai'n credu yna. Celwydd, noeth. Oh my gosh, oes. Mae gennau loads o enghreiffdau iawn. Falle bod y werth i ddeud hefyd, ynde, os ydych chi yn mynd trwy gyfnod anodd rwan, o ran tensiwn, a falle hyd yn oed bod yna ffreio teuluol neu ffreio rhwng ffrindiau, dwi just eisiau deud, dwi'n meddwl, peidiwch a teimlo'n unig, dych chi ddim ar ben eich hun, dwi'n addo i chi, nid dim ond chi sydd yn mynd trwy hyn. Ond, sy'n rhaid i chi fynd drwyddo fo chwaith, really. Neu hynny di, falle bod yna gyfnod anodd, ond sy'n rhaid iddo fo gael ei stretcho allan dros gyfnod really hir. So, falle na roed enghraifft i chi iawn o brodas, a mae hwn yn hollol wir. Oedd na ddim cyfathrebu o gwbl di bod, iawn. A nes i gael yng nghyflogi a dod i mewn ar ganol y ffreio yma. Oh, wow. A mae hynny'n digwydd yn aml, lle dwi'n dod i fewn ar ganol y broses trefnu, lle mae rhywun yn cyrraedd rhyw bwynt a maen nhw'n meddwl, dwi eisiau help ychwanegol cydlynydd neu trefnydd brodas sydd yn hollol neutral. Ac efo'r brodas yma,
oedd o ddim yn bleserus o gwbl i'r cwpl, ac oedd o ddim chwaith i'r rhai oedd o cwmpas nhw chwaith. Nes i deimlo'r tensiwn rhwng y cwpl hyd yn oed. Oh, wow. Yn yr cyfarfod cyntaf yna, o'n i'n gwybod yn syth bod yna rhywbeth ddim cweit yn iawn. So, basically, wrth dod i'n nabod nhw bach yn well, o'n i wedi dallt wedyn bod y braid heb egluro yn iawn wrth ei theulu hi be oedd ei dymuniadau hi. Oedd hi ddim wedi deud o'r cychwyn cyntaf. Ond yn yr un modd, oedd ei theulu hi heb egluro yn iawn wrth ei hi be oedd ei disgwyliadau nhw chwaith. Rightly or wrongly, be bynnag oedd ei disgwyliadau yna, y pwynt i wneud y fama ydy bod hynna ddim wedi cael ei gyfathrebu, ond ddim trafod wedi bod o gwbl. Felly, clash enfawr yn dad. Dyna ddigwyddodd yn fanna wedyn. Oedd o'n inevitable, rydyn ni'n dod? Yn hollol. So, oedd neb yn dallt ei gilydd, ac yn y diwedd iawn, oedd y cwpl di rhoi y sac i 2 o'r bridesmaids, oedd yr artist colir di cael sac. Dwi ddim hyd yn oed yn gwybod pam, oedd ddim angen i fi wybod ar y pwynt yma, rili, oedd wedi digwydd yn barod, oedd angen symud ymlaen. Ond oedd hi'n llanas llwyr, ac oedd yna gymaint o stress. Oedd o'n rili anodd i fi wylio deud y gwir. So nes i helpu nhw gymaint ac o'n i'n gallu ar y pwynt yma, fel bod pawb yn gallu symud ymlaen i fwynhau y diwrnod. A mi nath pawb fwynhau. Ond dwi'n meddwl, tasa pawb wedi bod yn onest, ond mewn ffordd parchus a chariadus efo'i gilydd o'r dechrau'n deg, bys nhw wedi gallu ysgoi lot fawr o'r boen yna ynde. Felly, i fi, mae gennych chi 2 opsiwn mewn ffordd, bod chi ddim yn cael y sgwrs anodd yna, sgwrsio anghyfforddus lot o'r amser, a bod chi, os da chi'n penderfynu peidio torri trwy'r wal anghyfforddus yna os liciwch chi, mae hynna fyny chi, ond be sydd yn inevitable siwr o fod ydy'r tensiwn ma, hyd yn oed os nad os ffrau yn mynd i fod yn dod allan ohono fo, mae yna tensiwn yn mynd i fod, a lot o siarad tilcef, a pethau. Ti'n bod anffodus fel yna, neu yr ail opsiwn ydy bod chi yn trafod, bod chi yn cael y sgyrsiau anghyfforddus yna, ond mae hynny'n digwydd misoedd o flaen llaw, fel ddydys di, Heledd, a bod hynny yn cael ei glirio, a bod pawb yn symud ymlaen, a bod nhw wir yn gallu rhoi hwnna un ochr, symud ymlaen yn hapus, neu'n lot hapusach, a gallu mwynhau y broses o drefnu, a mwynhau y diwrnod, a ddim yn poeni am y diwrnod ei hun, a ddim yn poeni, oh gosh, mae hwn yn mynd i ffrio efo llall, neu beth bynnag, ti'n gwybod? So, oedd hwnna'n un eitha tricky, really. Wel, waw, mae'r profiad yna'n swnio'n hollol hynllefus, fod yn onest. Ac, oedd yn rhaid i hynny ddigwydd o gwbl nagwedd, os, fel ti'n dweud, mae gen chi 1 o 2 opsiwn, a yr opsiwn hawsa yn diwedd ydy i fod yn onest, ac i gael y sgyrsiau mae misoedd flaen llaw. Achos, yn onest, dwi'n gweld y tensiynau yma ar y diwrnod. Wrth gwrs, dwi'n gweld y diwrnod cyfa hefo'n nghyple, hefo'r gwestai i gyd, a dyna pryd dwi'n gweld y dynamig rhwng bobl a'i perthnasau. Ac yn aml iawn, oes, mae'n deuluoedd wrach sydd ddim yn gwneud efo'i gilydd, neu mae'n anghytuno di bod am y brodas, neu be bynnag am fywyd yn gyffredinol falle. Ond y pethau da ydy, a be dwi wedi sylwi, ydy bod yr rhan fwyaf wedi bod yn trafod o flaen llaw, a wedi gwneud yn siŵr bod yna plan A, plan B, plan C, wrach weithiau i rei pethau. A bod cyfathrebu wedi bod rhwng pawb, a bod y cyplau wedi dangos yn glir be dwi dymuniadau nhw a'i disgwyliadau nhw. Ar y diwrnod. A hefyd, dwi'n meddwl, mae'n bwysig i fi sôn o fama, dwi wedi bod yn alai hefyd i lot o gyplau wrth manwfra hyn hefyd. So, enghraifft, pa mae'n luniau grŵp wrach lle mae'n bach o densiynau rhwng teuluoedd, dwi'n gwybod o flaen llaw bod yna broblem wedi bod yno. Os dwi'n gwybod hynny o flaen llaw, dwi'n gwybod na i ddim roi'n rhoed yn ddi, mae'r cwpl yn hapus, a maen nhw'n gallu ymddiried yna i neu siŵr bod pawb yn hapus, a bod boundary yna hefo'r bobl arach sydd ddim yn ymwneud o'i gilydd neu unrhyw broblemau eraill. Dwi'n gwybod yn barod, a dwi'n gallu helpu, neu siŵr bod na ddim byd digwydd ar diwrnod yn de, bod fi fel alai, a dwi'n meddwl bod ni'n bwysig bod chi yn cyfathrebu hefo'r cyflenwyr perthnasol, wrach bobl sydd yna ar y diwrnod efo chi, enghraifft, ti Alaw fel cynllunydd, fi fel ffotograffydd, fideographer, colir, gwallt, rhowch neges bach, dydyn ni ddim yn barnu o gwbl. Dyna'r peth pwysica hefyd, dydyn ni ddim yn barnu, dydyn ni yn gwneud job i chi.
A sy'n angen i ni wybod be sy'n bod chwaith o gwbl. Da ni ddim isio amharu ar dim o hynny'r preifatrwydd a'r dod o'r ochr sensitif i hynny. A dwi'n gytuno'n llwyr efo ti. Dwi wastad yn gofyn i'r cwbl be ydy'r sefyllfa teuluol. Yn un peth, dwi ddim eisiau rhoi yn rhoi yn ddi ar y diwrnod, fel efo ti ddeud. Ond yn fwy na hynny, dwi eisiau bod yna i gefnogi y cwbl, ond eu teuluoedd eu ffrindiau nhw hefyd. A gallai ddim wneud hynny yn amlwg os dwi ddim yn gwybod y cefndir, ti'n gwybod? A gan mod i yn gwybod wedyn be mae hynny'n olygu wrth gwrs, bod fi'n gallu cefnogi a bod pawb sydd yna ar ddiwrnod y brodas yn cael diwrnod gwerth chweil, yn cael diwrnod gorau posib. Ac un enghraifft o sut dwi'n cefnogi fy hyn, fel ti'n dweud, Heledd, os da chi'n meddwl o gosh, sut mae rhywun yn cefnogi lle, wel mae'r lluniau prodas yn enghraifft perffaith o hyn. Os dwi'n gwybod o flaen llaw am y dynamics, dwi'n gallu gwneud yn siŵr mewn ffordd sensitif a pharchus a chariadus bod hwn o hwn ddim yn y llun efo hon o hon yn det, ti'n gwybod? A dwi'n mynd dim ffys am y peth. Na, beth sy'n ddim yn bod efo hyn agos o gwbl. Yn hollol. Dwi'n mynd deud, sori, dych chi'n cael bod yn y llun yma. Dwi just yn deud, dyma'r rhestr sydd gan i, felly dewch chi efo fi wan, gwn i hwn. A wedyn, mae o drosodd heb dim poen meddwl i'r cwbl chwaith wedyn. Dyn nhw'n gorfod trefnu hwnna i hunain naden. Ac os nad os gennych chi drefnydd prodas neu cydlynydd prodas, wel, mae o mor bwysig bod eich ffotograffydd chi'n gwybod yn dydy, fel ydy ti'n dweud. Bendant. Nathon ni gyffwr ar y dechrau ar gyllid yn do, ac os oes yna fobl yn cyfrannu'n ariannol at eich prodas chi, sgwn i Alaw, wyt ti yn managio budgets pobl, a ydyn yr rhan o dy swydd di, achos dwi'n siŵr bod ti yn gweld lle mae arian yn dod, lle mae'n mynd, be sy'n digwydd yma ne, achos dwys gwneud syniad. Oce, yndw. A ateb rili syml, yndw. Iawn, so mae bob un yn wahanol, hynny di, dwi'n gallu dod i fewn reit ar ddechrau'r broses, lle dwi'n dechrau'r spreadsheet efo nhw'r cychwyn cyntaf, neu dwi'n gallu dod i mewn ar unrhyw ran o'r trefnu rili. A mi nawn ni wneud pennod ar reoli cyllid yn nes ymlaen. Sy'n syniad yn bysau. Ond falle, bynna i jyst i gyffwrdd heddiw yma o ran ochr gwleidyddiaeth y peth, a'r tensiwn sy'n gallu codi. Os ydy rhywun yn cyfrannu yn ariannol i'ch prodas chi, dwi'n wastad yn cynghori dau beth efo hyn, really. So, yn gyntaf, trach bod chi yn diolch yn fawr iawn am yr heilioni, wrth gwrs, mae angen bod yn really clir am faint yn union sy'n cael i roed i chi ac ym mha ffordd. So, be dwi'n feddwl efo hynny ydy, ydych chi angen gofyn a'i pres sy'n cael ei roed, hynny ydy cash lle yn barod, neu ydyn nhw'n cyfrannu eitem, fatha cacen, neu falle bod nhw'n dweud, dwi'n mynd i dalu am y bythau, neu par o Christian Louboutins, neu beth bynnag. Ac yn ail, oes na reolau yn dod efo'r cyfraniad yma fatha strings attached lle, ti'n bod? Hynny di, os oes na fil o bunnau yn cael ei roed, oes na ddisgwyl bod y pres yna yn cael ei wario ar rhywbeth arbennig mewn ffordd arbennig. Enghraifft, ydyn nhw'n deud, reit, dyma'n fil o bunnau tuag at y ffrog, a mae rhaid i'r pres mae cael ei wario yn y siop lleol yn dre. Neu, oes ganddo chi rhwydd hynt i wario'r pres fel dych chi isio. Ac eto, cyfathrebu di hyn, a dydy siarad am bres ddim yn hawdd. Dyn ni gyd yn gwybod hynny, mae bach yn cringy, mae'n anghyfforddus, ond cyfathrebu ydy'r peth pwysig rili, gair y diwrnod. A wedyn, os ydy'r sgwrs yna, o ran yr arian, yn digwydd reit o'r dechrau,
mae pawb yn gwybod lle maen nhw'n sefyll a gobeithio fydd na ddim ffreio a dim tensiwn lawr y lein. Does na ddim camddealltwriaeth, does na ddim un person yn meddwl bod y pres yn mynd i gael ei wario rhyw ffordd a bod o ddim a wedyn, gosh, mae rhywun yna'n hapus. So mae jyst eisiau gofyn, a dwi yn deall bod yna gyfrifoldeb ar ddwy ochr. Mae yna gyfrifoldeb ar y sawl sy'n cyfrannu i ddeitha chi fod yn glir, ond hefyd falle bod angen i chi actually roed y nudge yna a gofyn y cwestiwn yn y lle cyntaf. A dim just disgwyl bod nhw'n deitha chi heb bod chi'n gofyn lle. Ydy'n ei sens? Ynddi'n hollol, mae gen ti bwyntiau da iawn o fanne yn sôn am y cyllid. Gwych. O gobeithio bod hynny wedi helpu. Rhyw gymaint? Yn bendant. Be am i ni felly droi ar teg at yr ail bwynt? Okidoks. Iawn. Actually, just cyn bod ni yn neud hynny, cofiwch bod ni yn croesawu cwestiynau. So, os da ni wedi helpu, gret. Os da ni ddim. Oh no! Dydwch wrthyn ni, os da chi eisiau ni drafod hyn yn fwy, neu os yna cwestiynau penodol gennych chi am rhywbeth sydd yn rhwystro chi rhag symud ymlaen efo'r trefniadau, cysylltwch efo ni ynda. Yn bendant ar Instagram at podlediad Gwnaf, Facebook podlediad Gwnaf, a wedyn ar e-bost podlediadgwnaf at gmail.com. Felly, eich atgoffa, nesa dyn ni sôn am westai, dewis nhw, cyfathrebu efo nhw os i ti ddelio efo unrhyw gwestiynau annisgwyl. Reit, lle wyt ti'n dechrau fe hyn, Alaw? Dwi'n cymryd efo'r gwahoddiadau, dwi'n gwybod. Mwyn wedi teclo fi, lle dyn ni'n dechrau? Iawn. So, dyma ydy'r pwynt cyntaf o gyfathrebu yn swyddogol rhyngddo chi fel y par priodasol a'ch gwestai chi, ynda. So, mae angen i chi feddwl yn ofalus sut i eirio pethau yn fama. Peidiwch â brysio y darn yma o'r trefnu. Nawn ni sôn falle yn gyntaf am blant a phartneriaid. Achos mae hwn yn bwnc sy'n codi yn aml iawn efo fi. Yn enwedig gwan, dwi'n meddwl ar ôl Covid, lle yn bersonol, dwi'n gweld pobl yn dewis cael priodasau llai yn reit aml. So maen nhw'n gorfod bod yn eitha ruthless wedyn hefo'i rhestr nhw. Os ydych chi'n poeni, neu os ydi o'n nghefn eich meddwl bod pobl am godi'r ffôn, neu anfon neges yn deud, gai please ddod â +1, neu gai please ddod am hlant, a bod chi wedi deud bod nhw ddim yn cael, dod, ond bod chi ddim wedi enwi nhw ar y gwahoddiad yn y lle cyntaf. Mae angen nodi yn glir ar y gwahoddiad. Mae dim ond y rhai sydd yn cael eu henwi ar y gwahoddiad ydy y rhai sy'n cael dod. Achos wneith hynna yn amlwg leihau y nifer o'r galwadau ffôn neu negeseuon gewch chi ar ôl hynny. Wel, os ydych chi'n teimlo bod angen rhoi eglurhad, iawn, gret, allech chi'n nodi, beth fatha oherwydd diffyg lle neu be bynnag, ond cofiwch, sy'n rhaid i chi gofio'n dim byd i neb. Wel, eich prodas chi ydy ond mond bod o'n glir a mond bod chi'n barchus efo'r peth wrth gwrs. Ond, a dyma lle mae'r gwleidyddiaeth yn dod i mewn, mae yna wastad un yn does. Mae yna wastad un sy'n holi, please gai ddod a so and so efo fi. Wel, dwi'n recno bod yn rhaid i chi fod yn barod am hynna ynda. Dwi ddim wedi dod ar draws unrhyw briodas eto, lle dydy hynna ddim wedi digwydd. Ond eto, hefo cyfathrebu clir mewn ffordd onest a pharchus a cariadus, bydd pawb yn gwybod lle maen nhw'n sefyll a bydd pawb gallu symud ymlaen wedyn heb o'r poeni am y peth ar ôl hynna. Ond os da chi yn poeni, enghraifft, y bydd rhieni yn cael trafferth cael rhywun i warchod, wel, yr ateb syml i hynny ydy gnewch yn siŵr bod chi'n anfon y gwahoddiad allan mewn da o bryd, fel bod yna ddigonedd amser i bawb sortio hynny'n allan. Wedyn, o ran partneriaid, falle bod yna ddim lle partneriaid yn ystod y dydd, ond bod chi yn awyddus i'w gwahodd nhw gyda'r nos. So mae hynny'n beth eitha arferol, yn dydy? Siw bod ti'n gweld hynna lot hefyd? Yndw'n bendant, beth eitha normal byn hyn, yn dydy? A dwi'n meddwl bod nhw'n hollol derbyniol hefyd.
Ond o ran gwahoddiadau yn y gorffennol, dwi bendant di gweld bod gwahoddiadau dydd yn cael ei danfon ar wahân i'r ein nos, a mae hynny'n gallu creu dipyn o ddryswch, yn edig os oes na ddim enwau clir ar y gwahoddiadau. Mae rhywun yn gallu cymryd gan y tal yn dydy, o mae gen i bartner, mae o'n dod efo fi, neu hi yn dod efo fi. Felly, mae angen bod yn glir yn achos mae'n gallu creu dryswch, a y peth ola ydych chi eisiau ydy bobl yn ffonio fyny mynd, ydy so'n cael dod i'r brodas efo fi neu ddim. Yn edig os ydych chi ddim wedi gwahodd nhw, rach bod chi'n gwahodd partneriaid o gwbl, a ydych chi'n gorfod torri'r newyddion yna dros y ffôn ambell waith. Ydych chi'n eisiau gorfod rhoid eich hunain mewn yn y sefyllfa anodd yna chwaith. Felly, rhowch o ar y gwahoddiad yn glir. Dwi'n meddwl dyna'r peth gorau allai ddeud, really, ar hynny. Ond wbeth poblogaidd dwi wedi gweld yn ddiweddar ydy creu gwefan priodasau. Dwi'n siŵr bod ti ddod draws hyn hefyd, Alaw. A dwi'n meddwl bod o'n syniad ffantastig. Dwi'n bersonol licio bod yn drefnus, ac os di bob beth yn un lle yr un dudalen, gwych. Mae rhywun yn gwybod yn union lle mae'n sefyll a beth sy'n mynd ymlaen. Ac yn aml iawn, mae'n cael dylunio'n rili del a ballu hefyd ac i siwtio'ch lliwiau chi a'ch thema chi, so dwi all for it, ynddo. Ond be mae'n gallu gwneud hefyd ydy, mae'n platfform ffantastig i chi roi'r holl wybodaeth yn fanno. Wrach bod chi wedi gyrru gwahoddiad papur efo'r lleoliadau, wrth gwrs, ac amseroedd, y stwff pwysig. Ond, i safio'ch hunain efo'r cwestiynau sydd yn dod nes ymlaen, y 20 questions fydd gan pawb, fel nes di sôn lan o law, ydy bod chi rhoi'r wybodaeth i gyd ar y wefan yma, so chi roi mapio ar lleoliadau, cyferiadau, llety ag ati, manylion cwstwllt i bawb, wrach bod gennych chi berson sy'n helpu efo'r trefnu rhyw forwyn neu besman neu be bynnag, bod chi'n gallu pass the buck yn deryn arall hefyd. A mae'n syniad da hefyd i gael rhywbeth adran FAQ hefyd, nid frequently asked questions lle, ar y wefan. Mae bob un cwestiwn ellith pawb ofyn yn fanno, a mae'n glir i bawb weld, a all da chi angen neud ydy gymryd rhyw brawn dy syl bach braf i roi'r wybodaeth i gyd ar y wefan yma, copi a pastio'r link a gawe i'ch gwesteion chi. Wel, ie, yn hollol. A tywed, peidiwch bod ofyn creu gwefan priodas. Mae o'n lot symlach na falle bys rhywun yn feddwl, neu os ydych chi rili ofno a ddim yn gwybod lle i ddechrau, mae'n siŵr bod mae pawb yn abod rhywun sydd yn bach yn fwy, sort of, be di'r gair? Tech savvy. Dyna fo, na chi, a dydw i ddim yn tech savvy gyda llaw, so dwi'n dallt. Gofynnwch iddyn nhw helpu'n da. A hefyd, dwi wedi clywed gymaint o bobl yn dweud, oh my gosh, mae hwnna mor American. Sure. O falle bod o wedi dod o America, who cares? Mae o'n great a mae o'n tool amazing. Mae'n gallu bod yn gymaint o help. A fel ti'n dweud, mae'n ffordd berffaith o gyfathrebu efo'ch gwesteion chi. Ac os nad ydych chi wedi gallu rhoi bob dim i lawr yn y gwahoddiad yn y lle cynta, ta falle bod chi wedi anghofio sôn am taxis neu be bynnag. Mae gwefan Priodas wedyn yn le gwych i ddiweddaru gwybodaeth wrth i chi symud ymlaen efo'r trefniadau. Felly, dyn ni'n dwy yn fan mawr yn dydyn. Yn bendant. Edrych i mewn i'r peth a gweld beth ydych chi feddwl. Rwy'n te, mae o siwr o fod yn mynd i fod o gymorth i chi os nawn ni drafod rhyw gymaint ar trafod tensiwn posib rhwng gwesteion. So, dyn ni wedi sôn yn ystod y benod yma am y tensiwn sy'n gallu codi rhyngddo chi a'ch teulu a ffrindiau hynny yw rhyngddo chi a'ch gwesteion chi. Ond wrth gwrs mae'n y tensiwn a materion sensitif yn gallu codi rhyngddyn nhw sydd yn byd i wneud efo chi. Wel, sut mae reoli hynny neu sut mae navigatio hynny? Enghraifft, falle bod Auntie Jo ddim yn siarad efo Uncle Bob. Wel, does am lot y fedrwch chi wneud am hynny, a ddim eich poen chi i gario ydy hynny wrth gwrs. Ond, os ydych chi a nhw yn poeni am hyn, mae yna bethau syml iawn yn gallwch chi wneud i helpu. Ddim yn mynd i ddatrys dim byd, ond yn lle helpu y tensiwn ar y diwrnod. Enghraifft, rhowch Auntie Jo iawn ar un bwrdd yn cefnu yn llythrenol ar Uncle Bob. A os ym rhaid nhw hyn oed weld y gilydd wedyn yn y goes. So allai hwnna helpu. Hefyd, fel oedden ni'n sôn am lluniau gyna, allwch chi'n neud yn siŵr bod nhw ddim yn yr un lluniau.
Neu, os ydy o'n rili pwysig i chi bod y ddau yn yr un llun grŵp, ellwch chi gael sgwrs efo nhw o flaen llaw am sut maen nhw'n teimlo. Dyn ni'n mynd yn ôl rwan i drafod cyfathrebu o flaen llaw a torri drwy'r wal anghyfforddus yna. So, gymaint o weithiau, dwi wedi cael sgwrs efo teulu a ffrindiau lle maen nhw heb godi'r peth efo'r par sy'n priodi achos dydyn nhw ddim eisiau upsetio nhw. Ond wrth gwrs ydy'r par priodasol, maen nhw'n hollol anymwybodol i hyn. Dyn nhw'n gwybod bod hyn i gyd yn digwydd. Felly, tasach chi jyst yn codi'r cwestiwn o flaen llaw, syml iawn, be allwn ni'n neud i helpu chi fel bod chi ddim yn poeni? Ydych chi'n poeni am rhywbeth? Please just rhowch wybod yn ni. A just gweld sut eith y sgwrs yna, ynda. Cyfathrebu. Cyfathrebu. Dwi'n siŵr bod bob penod gen ni'n dydy, dyn ni'n sôn am cyfathrebu. Mae o just... Mae'n record i sticio. Ond mae wir. Mae wir. So ni'n mynd deudol arall na sen. So, ie, yn union. A tybe, ges i brofiad unwaith, chydig flynyddoedd yn ôl mewn Priodas, oherwydd amgylchiadau cymleth ofnadwy, o westai oedd yn agos iawn at y par priod. Doedd ne ddim lluniau ohono fo i'w roi ar y we byth bythoedd. O, rei. Dyna oedd y stipulation llyd. Hang on, so ti'n ar y we, so ti'n golygu fatha ar y socials? Ie, ar y wefan ni, bod i lun o ddim i'w rannu yn unlle. Iawn, yn gyhoeddus. Ie, yn union. Ni'n cael rannu lluniau eraill, unrhyw rei o ddim yn cynnwys y person yma, ond nad oedd o i'w weld yn y brodas yma. A oedd y cwpl yn glir iawn efo fi am hynny ers y diwrnod cynta, ac yn glir iawn efo'r holl gyflenwyr ac efo'i gwesteion hefyd. Ac oherwydd bod wedi cael ei gyfathrebu, oedd pob peth yn hollol iawn. Doedd na ddim problem. Do'n i'm yn gwybod amgylchiadau, ond... Os ym angen gwybod... Na gwes, yn union. Dyn ni'n angen gwybod yr ins and outs. Ym angen chi rannu dim byd efo ni, dych chi ddim eisiau i rannu. Na, yn union, yn union. A felly, heb y sgwrsiau anodd ma am hynny, wrth gwrs, efo ni cyflenwyr, oedd o mor anodd, achos dyn ni ddim mor agos at y par priod, ond i'w gwestai, dwi'n siŵr oedd o'n sgwrs anodd iawn i'w gael, ond os oes e'r sgwrs am di digwydd, sydd beth ydych chi'n llanast yn hawdd iawn. Felly, ie, eto cyfathrebu de, mor glir, mor glir. A un peth arall, pan mae'n celeb mewn priodasau, dwi'n bod yn ambell i brodas lle mae'n celebs, wedi bod yr rhan o'n nhw. Mae rhaid parchu gyfynio nhw yn does ar par priodasol. So mae'n bwysig bod pawb yn hapus ac yn gwybod y termau o bob peth. A fwyaf clir ydi o, y gorau oll ynde. A does dim rhaid mynd i draffaeth mawr i guddio neu osgoi materion wedyn ag wedyn. Rwy'n yn gorau meddwl, rai fi roi nhw fan cwni. Be bynnag, os da chi'n deud yn glir beth yw'r disgwyliadau o gwmpas y sefyllfoedd yma, mae'n haws bod yn straightforward am y pethau yma'n dydy, a peidio gorau creu y drama mawr mar y diwrnod. Da chi'n safio'ch hunain a'ch gwestai, really. A dwi'n meddwl bod angen hefyd i chi drystio eich suppliers chi, trystio'ch cyflenwyr chi. Unwaith ydych chi wedi cyfathrebu hynny, mae rhaid chi ffeindio ffordd o adael hwnna fynd wedyn yn does, a bod o ddim yn stiwio, bod o ddim yn poeni chi. Just, os ydych chi'n bod yn barchus ac yn glir, mi fedrwch chi drystio bod chi'n gallu symud ymlaen wedyn. A mwynhau ac ymlacio. Yn bendant. Felly dwi'n meddwl, bottom line, sgynna i ar y pwnc gwleidyddiaeth yma, ar y cyfan, really. Mewn prydasau, wrth gwrs, y diwrnod chi ydy hi. A mae'n bwysig i chi gofio hynny. Mi na i wastad dweud hyn, bob tro dwi'n cael consult ar y ffôn yng nghyplau, o'ch diwrnod chi ydy, gnewch chi be bynnag dych chi eisiau fod. Dwi'n advocate mawr o hynny. Ond mae rhaid bod yn empathetig hefyd. A rhaid ni fod yn agored i'w rand ar deimladau a barn y rhai sydd yn agos atoch chi. Dwi'n golygu bych yn gorau cymryd o'n bod po beth maen nhw'n dweud, ond o le ydych chi wedi gwrando yn do. Ydych chi wedi clywed i'w teimladau nhw. A maen nhw'n teimlo wedyn bod nhw wedi cael eu clywed. Ydych chi wedi rhoi y gofod yna iddyn nhw. Yn union. I ddeud i ddeud. O, yn union. Enghraifft, ydych chi eisiau prodi mewn lle sydd ddim yn gapel neu eglwys? Neu ydych chi mond eisiau 10 person fel gwestai yn eich prodas chi? Gret. Briliant. Ond cofiwch gyfathrebu'n glir pam a pam bod hynny'n bwysig i chi. Peidiwch jyst i ddeud o, a dyna fo. Na, dim mwy o sgwrs am hynny. Na, gadwch chi bawb wybod beth yw'r teimladau tu ôl hynny, beth ydych meddyliau chi am y peth. Dwi'n siŵr sy'n wrth y modd yn prodi ar lan môr yn Bali, jyst efo 4 gwestai sy'n ffantastig yn fysau. Ond dwi hefyd yn gwybod, ni eisiau mam a dad fod yna, os gen yr un o'r 2 passport. Di dad roed i gadael
Bala? Bala, ie. Na, di roed y gadael yr Dinas Unedig. Na dda, dydy o ddim. Na dda. So, felly, mae hyn yn dod nôl i sort of meddwl am eich blaenoriaethau chi hefyd, ynddo? Bo chi'n meddwl reit, wel, oce, a wrach bod yn agored i gyfaddawd hefyd, jyst i... Da chi'n mynd gorfod rhoi pob peth yn ballpark y person arach sy'n ddim yn cytuno fo chi, ond wrach bod chi'n gallu cynnig wbeth iddyn nhw, neu cynnig rhyw fath o, wel, rhyw ateb i'r broblem ynddo, bod chi'n gallu cyfarfod yn y canol o rwle. Mae hynny'n bwysig hefyd yn dydy, bod chi'n gallu meet in the middle ynddo. Ond wedyn, fel ti'n deud, os da chi ddim eisiau gwneud hynny, wel mae hynny'n hollol iawn. Yndi, bendant. Ond mi fydd y cyfnod yna, dim yn mynd i fod yn hawdd ac yn plain sailing falle, os oes na pobl yn anghytuno hefo chi. A gobeithio, newch chi ddim dod at draws lot o hyn ynddo, ti'n gwybod? Ond os ydych chi yn dod i ryw fath o sticky situation, bod chi jyst yn rhoi amser i hynny, amser i bawb ddod i arfer, a wedyn, gynnau ffydd yn y rhai dwi wedi gwneud anyway, mae pethau yn setlo. Ac ie, fel ti'n deud, os da chi ddim eisiau cyfaddawdu, mae hyn yn hollol ffain hefyd yn dydy, ar y pwynt specific yna. Ond, jyst yn mynd yn ôl i beth ni'n sôn am gynt, i grynhoi, bod eisiau cyfathrebu a bod eisiau rhoi lle, rhoi gofod i'r sgwrsio yna ddigwydd mewn ffordd iach, yn hytrach na bod chi yn i'w osgoi nhw yn gyfan gwbl a bod nhw'n jyst yn brwio, bod nhw'n stiwio am ddyddiau, wythnosau, misoedd, a dyna beth dyn ni eisiau helpu chi hefo rili, dyna'r neges yn fama. A dyn ni'n siarad o profiad. Ynden. So dyn ni wedi weld yn ddigwydd, ond dwi wedi weld yn ddigwydd y ddwy ffordd. A ma' ne ffordd o gael y sgyrsiau anodd yma allan o ffordd, a wedyn pawb yn symud ymlaen, fel bod pawb yn mwynhau i hynny ac yn cael diwrnod anhygoel heb yr holl boeni yma. Yn union. So ma' ne ffordd o wneud o. Gobeithio bod ni wedi helpu chi rhywfaint heddiw yma. Os ydych chi'n meddwl bod ni wedi anghofio rhywbeth, neu ydych chi eisiau ni drafod mwy o bethau efo hyn, please cysylltwch. Byddwn ni wrth yn bodde yn clywed gennych chi am hyn ar Instagram, ar Facebook, neu e-bostiwch ni podlediadgwnaf@gmail.com. A dyna ni am y tro nesa, dyn ni yn mynd i drafod mwy ar wleidyddiaeth, ond dyn ni'n mynd i sôn am bridesmaids, the bridal party, yn benodol bryd hynny, yn dydyn. Felly, tan hynny, mwynhewch y trefnu, a nhw'n ni siarad efo chi tro nesa. Hwyl, ta-ra!